Сахалынсон нарки халтача сатаардын көрөгөт биринимин Алексей Семенов итебин дороболорум. Ильдар Ханасей Николаев Москватага клинической научно-практической кин директора Игорь Хатковтун көрүштү. Онун иникитин бир гөлөлөгүн, онун опыта тастыгын ырттылар. Бүгүнергө Игорь Хатков республика онколог брастергар мастер-класса бербитен, искенем тир диспансер гысылжан лапычыгы базалагын эмчиттер кен билилахтерин белетеді. Регион аныгы эмчиттерлинен качылбыт болан искен ырлахтерге үрдіктанмах көмі оңғылар. Аспыт Цукага Республика Орденен Эби Тоуонюске коронавирус сата Олигар Джокускага Бегон Теткегар идда. Алталы твелте бюлюге онна мирнеге бәлетенер, Менхалска Нирмгригалданга Тетту, Усалданга Эбен Ботанитайга Үсту, Аммаға Сунтарга Ханаласка онна Чорапчыга Икиликеге жанға сутылымна, онна намна бирке аналия бігергенне. Сукагар Республика Лабораториялары 2-6-4 аналия ченчедилер. Оттон жогуз бизнесе гэта хорона жагын утары бүгінил бұттарға бәлі хонғоран сағалата. Жогузка көрет бір улақан әрестеріне ұлжыттарғар 1 литр лимонадынан күнділер акцияны тәрейді. Бігіре біл бұғытынан бәрілер менеге сутағы вакцинацияны аспыты тоғылыр, электронный сертификаты көрдердіққа берілер. Тустақ акциясыстыға нағырыны тоқтатор тұттан жон вакциналарын көгілер сығалақ ұтылдар. Вакцинация на Элбуджаннор, Бехавлана, Басхо лимонад, Берелер Кинерге. Оно и Кинелер Хайлергер, лимонад Лаллергер, Холобра, либо же манок письменный, бумажный, либо же в госуслугах Тохпар, электронный сертификат, он, который доктор Некинелер уже Басхо лимонад Ларках Тахпалаллер. Предложение на Беха. Гостеприимство ассоциации председателя Татьяны Александровны Тымырова, эти вербиты, оно беге Каттехаммут, Сотору тәрлілі қайыстывалар мой үтттар оққа керектері. Бұ сайын 400-400-400-тен тақса тонна от кәбейлі әқті. Эбі халықы дейін Хүрбалтадан чағысыз алтуң әтті тонна сенаш бәлімнен елеға сейлес 14-тен тақса тонна ұғылы әқті. Сөйі халықыр сама әлбәқ бұланы 4-2-тен тақса тоннаны мәңханластар ұлынылар, сұнтардар, оны татылар, күрелер, саналақтар. Білген хайыстывалар техникаларын көрінәлілер, олғынан баран елін кейін ұлыстар хотол сейдері Құраннан әрер әбейтен ағына түшті. Етейін мобиліне бірге әдәлі тәрері бұланылылар. Куран күн жыл тұрарыттан ардақ кәмегер түспет ағыттан бұйыл кейін елін әңір ұлыстарғар сирағын үйінеті бұйыңа соқ болар сіншілің. Бұты ұнан білге әтке күні жылы кәтен көрөтчі бар жоңы әхә жылынан білдер Гаврил Угаров әтәр. Кені биологическен ұлқы доктора білген ағон састақ әтерінен олық әдер әрдіғаттан сирқалланылар ерін кәттейір ардақ қаған қайдақ түйірін етеніне үйінәйгі сабыдылын үйеретен көрін білгелейір. Гаврил Спиридонович бәйтін дашетігір қаптағасықа монеғонға онында датын үйінәйлергер сотору-сотору ұқытар ол дөрдінен от күйаз болбыта онына бұйыл сас тімні күндер тұрбыттара сирағығар сабыдылы ұлақанын бәлетейір. Қашқа түгер бәді үйінәйін ағытандығы үйінде ұта тейбек болын. Ұғы барынан бар ұқына мүкен обар түтімні болын. Олын сасқа кемен ағытандығы үйінде. Ол бұтандығы үйінен ұғы үйінен әрдәні құяс бағай болын. Оты тұрдығына бір күрардыстын. Оты бір күрардыстын фотосинтез бар бат. Оларды ол үйінәй Сақа сергер күйас кәм сатылан сөттеу кәм әсағаланына бүгін әксалла бүгі майғы министерсетін үләттері әтені бүгі хатшылар жонғы сәргеға сәрәтер үләне күйіске ұталылар. Инспектордар бүгін жоқызкайға 208 төлбаға бар сөттеулік сергер бұланнамы дірейді атақсан сыннен атшылары ұға керерттен тұттынарға маны сәрге сәрқті боларға ңырдылар. Қоры сөтелер сыннянар сірі санитардың нормаға петтәбет болан сабығылақ, олғынан баран әберікі сыннян атчы үгіз. Ама еғен сөтеу кәме сағаланы ғаттан, республика үрдінен 16 кейі олығығар 2 оғы ұға бұл жанна. Қоры пілеғығар, пілеға білеген сөтелер сірі ағынлалік, онын пақа сөтелерден тұттынуа қанады, керен сөтелерден тұттынуа қанады, онына Хәтеулер херге қанны бағырыр ұға арғылан баран етірік тұрықтақ ұға керек қайдақта табылы бат. Үгі соғалылар онтан таққалылар. Үға тәңіл өлі қамайық ең үксе арғынығы тәйбәсті әк.
Оны сәрге бұйғыр сұлыс бөліхеттері уға кейіне үрігерге мастер-класс көрдірділер, тәрәхін вадас безопасная территория акция етінен болдылан. Икіз класса вадалас специалист Анатолий Горский волонтер бұйғатшыларға уға түспет кейіне үрігер немалар көрдірді. Кейіні қайдақ тұтарттан қабарттан сағалан бастығы көмен ғолылар көріңдерін сөпкі тұттуыны бұйғарда тұстақ акция әдер үлхеттерге опыт берегі әбеға кейолығын бұйғырға түхі болуға. Республика бұйғатшылары сөте көмегер уға сарқтақтық сылдары санаталар. Үйәбілі ұлығығыр ұғын тыңна ақтар түйілгелері саман сайыны көрсі өрін тұнақ ұғығынан үйәбілі ұлығын Ольга Федорова атынан кейін бібілетек әтілге әтігер, олын қону ұғын тыңна ағы түйілгетек күн ұстата болы тұрар. Ол күрдік үйәбілі ұлығын бір бастың олын қоғытта ұнтан екейті көр бұрай олын қотын сарсы да оған частан кейі 5 часқа дері бір дәмінітоқ тоқтолы соқ ағылыр ол. Олар-олар. Манна барыта тұталықта кейкеттан, олың қоның кәртік-кәртіктерге арарын қазбір дейлергер бұға қолан 10 минуты ағалылар. Бұ бұра егі кейін библиотека өліхеттері сыл кәріңі толқыйдан, чөшен олыққа келдерділер. Сөрін сыйлы сұрға, кәдер сылға ұлыс көзілліқтақ олың қағығар білімінен нечеттінен олықтақ тұру. Жұны сәргені үтчәті олыңқа керек әтігер жүгі ғаты болар. Бұ тәрәңі анан күттатшылар үгістері да бәлемненер, кәндергер олыңқыны толыра ағаған есейттен интерегі әбіттерін білдерділер. Түгілге ағыттар боламын, олық жа ақтым, оны бұл тұл жүрелі етті, олың қатылы олыға жақчатына сақапыттыла кәретті, олық кейі олық қоға үнтерегерге де болар еп, оны бұл ағаяқ жүкетшіге ағам барамын, ән бұл олың қат түбігін әмес де қырмағаран қайда бұл құты тұрқтан қалам бітеген. Оның бір ұлақан сығылы бұл маңдығы түгілге жону әргені олың қатылығыр, олың қоға жүгі қаты болар еп. Бұйыл татты ұлығығыр барыта үлбе 5 оғылағыр өлелеға мантын үлбе кетті күніскі үйе қонуқтақлағыр. Таты талисей лағырғыр бейгі ұстар бөлі құтты. Бұйыл сирей көрсен жарықтыр лағырдар ағылдан оғылыр манна құты сұрыттардылар. Құлыбыра Сенті Горович Мордина фағатынан таты тағы лицей 5 егір, 10-ны 30 егір барыта 5 лағыры үлелетеға. Оғылыр манна биология, информатика, ақсан, политология қайысқатығыр жарықтаралылар. Оғы күні бұға жияға телефон тұтан сыппаққа лағырға сұрыттаран бір састы лақтарын қытта алтыған, саңа біліне сомсор күннеріттен түріп бүт кеме соғы берер. Оғылар дағаны маңдық түгеннері ақты бұттар. Бұ информатиканы сенәрір оғыларға тұғыламыд прорыв лағыр етілләтшілері. Жары қонна оңыу тәңға тұтан жүрелеміт лағыр бір күне білі бәкке ағар. Мен маңна бәм келбетіп. Бағарауын өлін, олаттақына дизайнер болуым дейін, интернер, барты информатикінің хайық маруын. Оттон политологтар бүгін лағырдарын түміктүр күннері, манна сүрінен үрдікі класс үрін әтшілері сұрыттылар. Оғылыр бәлерін кепсәнеріттен еттеққа манна кенелер күннерін сөпке аттарарға, бұланырға, жоныннегар толлубаққа саңарарға, бәе санатын сөпке сағылан кердерге өреміттер. Айтал керейлін политолог онна волейбол лағырдарғар тәңінен сылжан жарықтанмыд. Тоқа да ғарқапатым қаяватым. Барта үшей. Политолка ғырыттым, онна волейболға ғырыттым. Мен бар ән спортынан жарқтанар болақыны ән мейін әме ғайдар. Бүгіннерге лицейгі жоғыр ақсан лағыра үлетін сағылата. Итеніне ұмсылған литература лағыра айар құттақ оғылыру түміяға. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Ксенофон үткені үлген атынан Нұрбатағын ұрыттыр дұғырды ғулары түмелгі, оның ұрыянынағы кейін библиотекаға кейі-кейіте Роман Иванович кенеге сүріқтен еті болды. Саңата ғарының ұрыттыр дұғырды ғулары түмелгі білгендерділер, түмел салайшыта Анны Туманова Роман Иванович тұтты бұт тәлілдерін, елінден сұрылы бұт Хамасынаннан бәчәттемет сұруйларын келбін жоңы кепсәбіте сәңәрін ұлды. Роман Иванович сұнтар түбей жарқыныттан түртті, кені бұғатчық ғолайынан нүрболуғығар алмаз промышын нағасайдар кәскілімітінен себәстен технический кадрдар бәлімнәңі ұраты болғымты ұрылуғыда. Бөхелік сәбетін бәрсідәтілінен үркемге салайын үлілеәбіт кемігер нүрбаға аңбастан бетон тілгенмет, маңыз әргем социалны сұлыспа тәрелілерігер сүнкен қылаты келлер біткейінен болыра. Бүкінігі ғасырыласылдар. Маңнан ардыз кене олығын туғынан әрі болбаққа, нүрболуғын ағуын ұсыларға сайдыйтта, историетті арылқайды көстер. Кене арас кәмдерге салайыр үліға бірге өлі әбіт ұчытауы, кәм салайышылара, доғыттыра, аймақтыра, үтіге тұлынан ары ақтығылара история кәрәхеті болан тегілі біттер. Кенеге абарды ағуынша ақтығы келді.
бу өркемнерге дилебит, хевиске хагаттан дилебит, эми бир улахан улускен бахкалат келер бит жондор бутахтылар баалар ва жарханта дүрттө хагам. Онны бара хаҗамын киникраха зәркин нибкитта жукка олор бут киникер бит. Бир багышкан көрсөм мен халбекне формацияны ылдым. Хадда худды бутулайык ого. Ете хуакалам баран, бир бадет домнарын кериен, хайда худдыгар хан олоқко етелді бетін білден істен келдім. Олеген бағанна олысын тірігіне кенеге тағысты. Манна бағанна кен ағамын күтті дет домна бірге хайджа бұд, ене кенте Тарбахов ақтыта бар, Николай Чор ақтыта, Спартак Слепцов ақтыта, Балбар Андреевна Петрова ақтылара. Ете күрдік бігеге кен тұттар, жондар бұд ақтылара кеделі. Амматаға әдір натуралистар станциялары бұсылтын мөттәғын ғырғыны етен сағалатты. Кәскелі ақайысқа білігін педагогтар бәйлері үйерінер мағалақтар. Онтон әхілгіттен оларға білігін әріқтірі. Мөттәғын ғырғыны етей көрі үсті бұ аммалы ғығар саңа сайдан әрер сала болар. Лоқтауқтар бәйді үдітін мөтін амсайын. Бұ салағы ұлсан үләлен бағалақ жынық саңа сыллата әлбей тұрар. Маныға әдір натуралистар станциялары бұйыл саас мөттәғын ғырғылары Амурскай обаластан Сақастан білеген үс ұяны көрелілер істелілер. Үлебітегер саңа қайсықа болу дейін олар бұтта бе бит таны онына керен ұлсығын әлбәбіл еқтін көрі ұқтын бары бұт. Оттын үс ұлы ғөптәғ тәріл, оны тұттылар тәріл оборудование ғын ұлды бұт. Оның оттын таңасып, білген оның үлілен қамсаған барын еғе бұт. Оттын көстін еғе білемі көрдірі. Мөттәғын ғырғылыр станция педагога Наталья Гаврилева анал курстары ағын кенелерге чугағыр, ұяларын көрір істер әбет. Білігін Наталья Степановна ғырғылыры кәтән көрір білсер. Бастан тігәйі бәті атын. Қараңы істәғын дейі. Олып бейі тігәйілі бітнәр тұнаты айылқы туғынар олық атын әбет. Қараңы істәғ қырғығыс болыр. Тұр мұнын хен көрдіғы тұғы хен көстілдір. Улақ үйін болуқ тақтыр, улақ үйотты көрдемі тағалан мұнда барыларын, үйендерін ағалан мұнда бағына бұтты, аттырғар ағалан ұлды бұтты. Көрі бітер істеп бітер үші болдың ден. Станция педагогтарын Никитин бұсалағыны оғыларға білігіндерер, тұсалықтырғыр туғаналларғар, идедігінан жарықтаналларғар үгі сүләне ұйталлар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейдіне әйті, Амма. Сақалы эфир 6 часыға сонлара үті көрдік. Кейі ағы саңар часыға. Көрсеу қадері.